Ti'n gwrando ar y sîn Gymraeg? Odw, wrth gwrs bod fe'n, odw. A dwi'n meddwl bod wedi gwella lot yn ystod wel, oedd rei oedd Rhys Moyn yn dweud oedd ar ei wely ange y sîn roc Gymraeg byti 5 mlynedd yn ôl, ond dwi'n meddwl bod kids ifanc wedi ymateb yn erbyn hwnna a dechrau newid pethau, dwi'n meddwl. Dwi'n licio, na enwi y Ffug achos mae Iolo yn hyn a gwrando sy'r album, no highly recommended actually. A dwi'n licio bobl sy'n gwneud pethau trwy'r gyfrwng yr iaith Gymraeg os dwi'n 100% tu ôl i'r iaith Gymraeg a diolch yr iaith parhau. Dwi ddim eisiau fe fod yn rhywbeth amesnasol, jyst mynd llyfrau. Mae'n gret i gweld yr elfen o gwthryfela os licwch chi, ond kids yn pigo lan gitars a actually dweud rhywbeth. Mae'r Ffug yn neud hynny.